Salam sejahtera, nama saya Michelle Dayandoni. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Cibabaik dan berada di kelas 6 Gemilang. Saya merupakan seorang pengawas sekolah. Apabila saya dewasa kelak, saya ingin menjadi seorang guru karena saya ingin mendidik anak-anak bangsa. Masa luang, saya suka bermain badminton. Saya pernah menyertai pertandingan bercerita peringkat daerah. Dalam bidang kurikulum pula, saya telah menyertai pertandingan badminton dan bola tampar. Antara kejayaan saya semasa menyertai pertandingan ini ialah mendapat tempat kedua dalam pertandingan bola tampar peringkat daerah. Kategori yang saya sertai untuk pemilihan tokoh nilam peringkat PPD penampang kali ini ialah kategori Bahasa Melayu Sekolah Rendah. Buku pertama saya bertajuk 5 Pembantu Ajaib. Buku ini ialah buku jenis fiction. Cerita ini pada asalnya adalah dalam bahasa Inggris dan ditulis oleh Brothers Grimm ataupun adik-beradik Grimm. Saya pasti nama Grimm ini sangat dikenali oleh pembaca tegar kisah dongeng bahasa Inggris. Antara cerita-cerita yang ditulis oleh adik-beradik Grimm ialah Cinderella, Snow White, Hansel and Gretel, Rapunzel, dan banyak lagi. Saya sangat menyanjungi mereka karena imajinasi mereka yang tinggi dan kreativiti untuk menghasilkan pelbagai buku cerita yang menarik. Buku ini telah diterjemahkan kepada bahasa Melayu oleh seorang guru, yaitu Gan Peiling. Lihat buku ini, ilustrasinya sangat menarik dan penuh dengan warna. Ini penting untuk membangkitkan minat dan imajinasi para pembaca untuk membayangkan perjalanan cerita. Buku ini telah diterbitkan oleh R.B. Sendirian Berhad pada tahun 2011. Cerita ini mengisahkan tentang seorang putra raja yang hendak melamar seorang putri yang sangat jelita. Dalam perjalanannya, dia telah menjumpai 5 orang pembantu ajaib, bermula dengan pembantu berbadan besar yang boleh makan dan minum dengan amat banyak. Kemudian putra tersebut bertemu dengan seorang lelaki yang berkebolehan mendengar walaupun di kejauhan. Pembantu yang ketiga mempunyai kaki yang panjang. Pembantu yang keempat akan menggigil kesejukan walaupun cuaca panas. Akhir sekali, pembantu yang kelima memiliki leher yang panjang serta mata yang tajam. Apabila mereka tiba di istana, permaisuri memberikan mereka 3 tugasan yang teramat susah. Sekiranya putra raja ingin berkawin dengan putri jelita tersebut, maka 3 tugasan itu mestilah disudahkan. Berkat bantuan 5 pembantu ajaib, putra raja akhirnya berjaya menyelesaikan tugasannya. Begitulah semangat setia kawan yang dapat membantu putra raja mengabulkan harapannya. Daripada cerita ini, saya mempelajari bahwa kita mestilah bersikap baik seperti putra raja yang tidak membuli ataupun mengejek 5 pembantu tersebut walaupun mereka kelihatan berbeza daripada yang lain. Selain daripada itu, kita juga mestilah menolong dengan ikhlas tanpa mengharapkan balasan. Buku kedua saya ialah Malang Pak Kadu yang merupakan olahan semula oleh Zaihanim Zainal Abidin. Buku ini menarik karena terdapat ilustrasi di setiap muka surat. Cerita ini menceritakan tentang Pak Kadu yang tinggal di Cempaka Sari. Pemerintah Indrasari merupakan seorang putra raja yang suka bermain berjudi dan menyabung ayam. Pak Kadu memiliki seekor ayam yang sangat disayanginya. Pada suatu hari, Pak Kadu mendapat akal untuk membawa ayamnya ke gelanggang raja. Dia pun meminta istrinya untuk menyiapkan baju yang diperbuat daripada kertas. Pak Kadu tetap berkeras untuk memakai baju kertas walaupun dilarang keras oleh istrinya yang takut Pak Kadu malu apabila bajunya koyak. Dan pada akhir cerita, bukan sahaja Pak Kadu mendapat malu, malah dia juga kehilangan ayam kesayangannya. Pengajaran yang bermakna saya dapat dalam cerita ini ialah kita mestilah berpikir dahulu sebelum membuat sesuatu dan mendengar nasihat orang lain. Buku ketiga saya bertajuk Sang Buaya dengan Serigala. Buku ini adalah buku fiction yang mengisahkan tentang sang buaya yang mempunyai 6 ekor anak yang masih kecil. Sang buaya ini meminta serigala untuk
menjadi guru kepada anak-anaknya. Serigala merupakan jiran kepada sang buaya. Ia mengetahui serigala adalah seorang guru yang baik. Anak-anak buaya akan dihantar ke rumah serigala untuk belajar. Masa anak-anak buaya berada dengan serigala, ia mengambil kesempatan untuk memakan anak tersebut satu persatu setiap hari. Sang buaya tidak menyadari anaknya telah habis dimakan oleh serigala, sehinggalah serigala melarikan diri. Pengajaran yang saya dapat dalam cerita ini ialah kita mestilah menyiasat seseorang itu dahulu sebelum memberikan kepercayaan penuh kepadanya. Keempat saya bertajuk Orang Miskin yang Senang Hati. Buku ini adalah buku jenis fiction. Cerita ini mengisahkan tentang orang kaya dan orang miskin. Orang kaya selalu berpikir bagaimanakah hendak menambah uangnya. Dia sentiasa bimbang jika uangnya akan dicuri. Oleh itu, dia tidak hidup bahagia. Dia sungguh hairan dan cemburu bagaimanakah orang miskin dapat hidup bahagia. Pada suatu hari, orang kaya membawa beg yang dipenuhi dengan uang emas ke rumah orang miskin, lalu menyuruh dia untuk menjaganya. Sejak dari hari itu, orang miskin sudah tidak tahan untuk menjaga beg itu karena dia hidup dalam kebimbangan. Dia pun mengembalikan beg itu dan hidup riang semula. Pengajaran yang saya dapat dalam cerita ini ialah orang yang hidup sederhana pun dapat bahagia. Terakhir saya ialah Putri Bunian Disumpah. Buku ini ialah buku fiction. Cerita ini mengisahkan tentang seorang putri bunian yang telah disumpah menjadi seekor ketam. Ketam itu telah ditangkap oleh seorang nelayan. Ketam itu merayu kepada nelayan agar melepaskannya dan berjanji akan memberikan kekayaan. Nelayan telah menunaikan permintaannya. Selepas itu, rumah nelayan tersebut bertukar menjadi besar dan cantik. Nelayan itu telah bermimpi bahwa ketam yang ditangkapnya itu adalah seorang putri bunian yang telah disumpah. Ia akan bertukar menjadi manusia semula sekiranya ada seseorang yang sudi berkawin dengannya. Nelayan mengambil keputusan untuk berkawin dengannya. Akhirnya, ketam itu telah bertukar menjadi manusia semula dan mereka pun hidup bahagia. Pengajaran yang saya dapat dalam cerita ini ialah apabila kita buat baik terhadap seseorang, kita juga akan dibalas baik olehnya. Dedap di atas parah, anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutur bicara, jemari disusun, maaf dipinta. Sekian itu saja daripada saya. Terima kasih.